Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Ground, Shillong. Menteri Ketenat Yalakai Sports ke Jelau ba pantai hagas ngisa jan ka prateri unok prat ula plipat ba ya ke Lempung Yalakai football ya ke belatip kum ke Christmas Cup Knockout Football Tournament Arajar Katpra bala penlong da ke Maulai 2018 Service Organisation ya ke bala penlong Hamadan he mini stadium kabadan Maulai Port Mori Shillong. Hagani ke Lempung Yalakai la wan yeshimenta hadu arf sauteli ki kinhon Yalakai jong ki seng samla ki boper ki badan hapok ke jeli jong ke Shina Maulai ki ban yakni ya ka khusnam ladu da ka song pisa ka basilak tengka. Hagani ke snilai don langru uba taibor lengdo ubalong presiden barang badu ka 18 Social Services Organisation ki presiden jong ki seng samla bat ki wei ki nong syakot sngoba. Lapan sedang ya kani ke Lempung Yalakai da ke jingya khun Yalakai na Mauyong tak ya ka kenhon Yalakai na Renjak.